Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни тенкӗ шутра. Патшалӑх Канашӗ республикӑн ҫитес ҫулхи бюджетне йышӑнчӗ. Раҫҫей тӳпинче ҫӑлтӑрчӑк. Чӑваш Ен наци радиовӗн 5 ҫулхи корреспонденчӗ ҫӗршыври конкурсра палӑрнӑ. Хӑюллӑ та маттур хӗрсем. Шупашкарта ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен тӗнче кубокӗ уҫӑлать. Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче республикӑн ҫитес ҫулсенчи аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗп вырӑнта 2018-мӗш тата ҫитес икӗ ҫуллӑх бюджет. Финанс документне иккӗмӗш вулавра йышӑнчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче бюджета пӗрремӗш вулавра пӑхса тухнӑ. Сӗнӳсене шута илсе иккӗмӗш валли улшӑнусем хатӗрленӗ. Вӗсене комитетсенче тата ӗҫ ушкӑнӗсенче сӳтсе явнӑ. Финанс министрӗ Светлана Енилина экономикӑри лӑпкӑ мар лару-тӑрура яваплӑ документа хатӗрленӗ чухне уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмаллине, кашни пуса виҫсе пайламаллине палӑртрӗ. Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов ҫирӗплетрӗ ҫак шухӑша. 18 ҫулшӑн, 19 20 ҫулшӑн паян эпир ҫирӗплетрӗмӗр. Ҫакӑ бюджетра пӗтӗм социаллӑ пирӗн лартнӑ йышӑнусем вӗсем кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та если 17-мӗш ҫулпа, 18 ҫулпа пӗр-пӗрне танлаштарсассӑн, 18 ҫул тата лайӑхтарах 17-мӗш ҫултаран. Пӗтӗм социаллӑ обязательствӑпа. Хушма укҫа-тенке пурӑнмалли условисене лайӑхлатма, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусемшӗн тӳлеме, ача сачӗсене юсама уйӑрчӗҫ. Ҫитес ҫулхи бюджет та яланхиллех социаллӑ сулӑмлӑ пулӗ. Укҫан пысӑк пайне вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культурӑпа социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти сферӑна ярӗҫ. Владимир Путин Президентӑн 2012-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама вара ҫитес ҫул 8 миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи 20%, тухтӑрсен 41% таран ӳсмелле. Хушма пӗлӳ паракан педагогика ӗҫченӗсен шалӑвӗ вара кӑҫалхинчен 13% пысӑкланӗ. Вӗрентӳ тытӑмне ҫӗнетсе улӑштарас енӗпе те республикӑра сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫул вӗрентӳ учрежденийӗсене тума тата ҫӗнетме пӗлтӗрхинчен ытларах укҫа уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Пирӗн республикӑра 84 000 ытла сусӑр ҫын пурӑнать. Ку вӑл пӗтӗм халӑхӑн 7 проценчӗ. Вӗсенчен 4 пинӗшӗ ачасем. Мӗнле туяҫҫӗ-ха хӑйсене такӑр ҫулпа утма тӳр килменнисем? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем кунсерен? Ку тата ытти ыйтӑва ҫавра сӗтел мелӗпе иртнӗ тӗлпулура пӑхса тухрӗҫ. Шупашкарти сусӑр ачасемпе ҫамрӑксен реабилитаци центрӗнче кунсерен 130 ытла ҫынна пулӑшу параҫҫӗ. Хевтесӗр ачасем пурнӑҫӗпе сывлӑхне ҫирӗплетме кунта мӗнпур майсем туса панӑ. Ҫӗнӗ йышши тренажерсем пӗчӗккисене вӑйӑ урлӑ ал-урине вылятма пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла кунсерен ҫирӗпленсе те тӗрекленсе пыраҫҫӗ вӗсем. Статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх кунта килекенсен 10 проценчӗ сывалса тухать. Реабилитаци центрӗнче хуларисене ҫеҫ мар, районсенчен килнисене те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Сусӑрсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем вара сахал мар. Калӑпӑр, республикӑра асӑннӑ категорири ӗҫлеме пултаракансене хӑйсене кӑмӑла каякан ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтермелле. Кун валли хальлӗхе 700 ытла ятарлӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Сусӑрсем хӑйсене регионта хӑтлӑ та меллӗ туйччӑр тесе усӑллӑ программӑсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсемсӗр мар. Калӑпӑр, пандуссем пур ҫӗрте те ҫук-ха, пур пулсан вӗсене кирлӗ пек йӗркелесе ҫитереймен. Е алӑк пусахӗ палӑртнинчен ҫӳллӗрех, е кӳмепе ҫаврӑнма вырӑнӗ сахалтарах. Сусӑр ҫынсен транспортсене лартма та ятарлӑ вырӑнсем ҫитмеҫҫӗ. Обществӑлла транспортсен чарӑну вырӑнӗсенче хыпарсене сасӑпа пӗлтерсе тӑрсан аван пулӗччӗ, пӗлтерме васкарӗҫ хӑйсен шухӑшне калаҫӑва хутшӑнакансем. Республика Пуҫлӑхӗ кӳме ҫине ларса тӗрӗслеве тухсан ҫеҫ сусӑрсен нушине ӑнланма пулать терӗ. Ҫитменлӗхсене вара май килнӗ таран татса пама хушса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Сусӑрсен нуши-тертне ҫӑмӑллатас тесех инвалидсен федераци реестрне йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ пулӑшу паракан тӗрлӗ тытӑмсен пӗр туратра ӗҫлемелли лапам пулӗ. Куҫ курмасть, хӑлха илтмест, ал-ура та итлемест. Ҫакнашкал йывӑрлӑхсемпе пурӑнакан сусӑр ҫынсене сыввисемпе тан пурӑнма питӗ хӗн. Ҫитменнине тата сыватмӑшсемпе санаторисенче сипленес тесен те инвалид пулнине ҫирӗплетмелле, ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма ирӗк пулнине ӗнентермелле, хут хыҫҫӑн хут пуҫтармалла. Малашне ҫакнашкал йывӑр ҫулҫӳрев пирки манма пултарӗҫ сусӑрсем. Кӑҫал хута янӑ инвалидсен федераци реестрне вӗсем пирки мӗнпур информаци пуҫтарӑнать. Ку таранччен сусӑр ҫын ӑҫта, хӑҫан мӗнле сипленнине, мӗнле ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнине е курманнине, саккун ҫирӗплетнӗ ҫӑмӑллӑхсем пирки пӗлме май пур. Ҫак ресурсран, реестртан, пенси фончӗ. Суйлав тӗп комиссине ҫулталӑкра икӗ хутчен информаци тӑратмалла. Сусӑр ҫынсем, коляскӑпа ҫӳрекеннисем, куҫ курманнисем, илтменнисем пурри ҫинчен. Вот пирӗн республикӑра унашкал ҫынсем пӗтӗм инвалидсен хушшинче 10 процента яхӑн. Ҫак кӑтартусене кашни хулара, ял хушшинче миҫе ҫын ҫакӑн пек пурри ҫинчен пӗлтернӗ. Тепӗр чух пӗр хутах тӗрлӗрен ведомствӑна илсе ҫитермелле пулса тухать. Ҫапла инвалида пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫса ҫӳрессинчен, вӑхӑта ҫухатассинчен хӑтаракан реестр ведомствӑсене те пысӑк пулӑшу кӳрет. Тӗрлӗрен министерство ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарнӑран пенсипе уйӑхсерен паракан тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ проектсене пурнӑҫа кӗртме ансатрах пулӗ. Ку вӑл пулӑшу инвалид патне хӑвӑртрах ҫитессине ӑнлантарать. Чи кирли кашни сусӑрӑн патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ порталӗнче харкам кабинет уҫмалла. Кун пирки пенси фондне е нумай енлӗ пулӑшу паракан центра хыпарламалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Чӑваш Ен сывлӑх енчен хавшак ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарассипе Раҫҫейре пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Ытларах ӑҫта тӑрӑшаҫҫӗ сусӑрсем. Мӗнлерех майсем туса панӑ унта вӗсене? Шӑпах ҫакӑн пирки пирӗн тепӗр материал. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви кашни ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Сывлӑх енчен хавшаккисене ӗҫ сӗнекен банк хута янӑ. Хальхи вӑхӑтра унта 300 ытла ваканси пур. Кӑҫал республикӑра инвалидсем валли 334 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. 29 ҫамрӑка алла пӗлӳ илсенех ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. Шупашкарти Осипов ячӗпе хисепленекен пӗрремӗш больницӑра 30 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен ҫуррин сывлӑх енчен ҫитменлӗхсем пур. Марина Смирнова япӑх курать, анчах ку ӑна ӗҫлеме кансӗрлемест. Вӑл массаж тума ӑста. «Вавилон» макаронпа пылак апат-ҫимӗҫ фабрикинче те Марина пеккисем пур. Александра Новикова япӑх илтет. Апла пулсан та ҫак предприятире сакӑр ҫул тӑрӑшать хӗр. Пӗрле ӗҫлекенӗсем ӑна хапӑл тусах йышӑннӑ. Пурте хӗрпе кӑмӑллӑ. Ку цехра 35 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри инвалид. Вӑл Новикова Александра. Вӑл ӗҫе тӗплӗ тӑвать, пӗтӗм ҫынсемпе йӗркеллӗ калаҫать, ыттисенчен нимпе те уйрӑлмасть. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 27 пине яхӑн ӗҫлеме пултаракан инвалид. 2020 ҫулччен яваплӑ тытӑмсем вӗсенчен ҫуррине ӗҫе вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗ уйрӑм ҫынсен пӗлтӗрхи пурлӑх налукӗсене тӳлесе татмалли кун. Патшалӑха хывмалли укҫана вӑхӑтра памасан штрафсене пула унӑн виҫи ӳссе каять. Ҫакна кашнинех пӗлме тивӗҫ. Предприятисен йышӗнче те налук тӳлессинчен пӑрӑнакансем пур. Шупашкарта ҫакнашкалсем 30 ытла. Вӗсенчен тӑваттӑшӗн яваплӑ ҫыннисен налук инспекторӗсемпе тата суд приставӗсемпе калаҫма тиврӗ. Ӗҫ тумӗ ҫӗлекен «ДИМ» компанирен бухгалтер килнӗ. Вӗсен налуксемпе страховани тӳлевӗсемшӗн 400 пин тенкӗ парӑм. Финансист пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑтам ӗҫ укҫи 14 пине яхӑн. Пӗтӗмпе 65 ҫын тӑрӑшать. Парӑмсене вара вӗсем ларӑва киличчен тӳлесе татнӑ-мӗн. Анчах патшалӑх тытӑмӗнче ҫакна ӗнентерекен пӗр хут та курман. Официаллӑ хутсем тӑрӑх вара кунта 40 ҫын кӑна вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 3787 тенкӗ. Ытти укҫине конвертпа тӳлетӗр-им? тесе ыйтрӗ Шупашкарти налук службин тӗп инспекторӗ. Кун пекки пулма та пултараймасть, хуравларӗ бухгалтер. Пӗр-пӗрне хирӗҫлекен хисепсем ытти компанисен доклачӗсенче те палӑрчӗҫ. Кун пекки ан пултӑр тесе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Маклыгин парӑмсен тӳлевӗсене ҫирӗплетекен хутсене вӑхӑтра тӑратмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Тӗп хулари Ленин урамӗнче нумай профильлӗ сыватмӑш ҫӗкленет. Паян кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Строительсем палӑртса хунинчен кӑшт каярах юлса пыраҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫпа Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Маларах ҫак вырӑнта иккӗмӗш поликлиника тата ача ҫуратмалли ҫурт пулнӑ. Юхӑна пуҫланӑран ҫуртсене пӑсса кунта ҫӗннине тума палӑртнӑ. Малтанах шыв тата газ пӑрӑхӗсене йӗркелесе сыпӑнтарма чылай вӑхӑт иртнипе палӑртнӑ ӗҫсем юлса кайнӑ. Халь вара йывӑрлӑхсене пӗтернӗ. Подряд организацин ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ кал-кал пырать, укҫа-тенкӗ енчен те йывӑрлӑхсем ҫук. Паянхи кун ҫуртӑн пӗрремӗш хутне ҫӗкленӗ, иккӗмӗшне купалама пуҫланӑ. Пӗтӗмӗшле больница тӑватӑ хутлӑ пулӗ. Пӗрремӗш пациентсене вӑл 2020 ҫулӑн пуҫламӑшӗнче йышӑнма тытӑнмалла. Кунта диагностика пӳлӗмӗсем, хӗрарӑмсен консультацийӗ, медицина кабинечӗсем пулӗҫ. Хӑюллисен ҫӑлтӑрлӑ карти ҫак ятпа Раҫҫейре ҫулсеренех ҫынсене пулӑшса паттӑрлӑх кӑтартнисен фестивалӗ иртет. Кӑҫалхи ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫисене чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш наци радиовӗнчи «Азбука безопасности» тата «Приключения тети Моти и принцессы Софии» кӑларӑмсене ертсе пыракан София Никитина та пулчӗ. Фестиваль тӗллевӗ пушар сӳнтерекенсемпе ҫӑлавҫӑсем ҫинчен, паттӑр та хӑюллӑ ҫынсем ҫинчен тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче хӑрушсӑрлӑх темине ҫутатакансем ҫинчен каласа кӑтартасси. Кунтах чи лайӑх пушар сӳнтерекенсене, чи лайӑх сыхлав ертӳҫисене, чи лайӑх пушар хуралҫисене тата ытти номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Чи пӗчӗк ҫӗнтерӳҫӗ ҫамрӑк журналист София Никитина пулчӗ. Пилӗк ҫулти хӗр наци радиовӗ урлӑ ачасене транспорт, ҫул е суту-илӳ центрӗсенче хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентет, хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӑнлантарать, интереслӗ пулӑмсене вӗрентӳллӗ каласа кӑтартма тӑрӑшать. София амӑшӗ Галина Никитина Чӑваш наци радио редакторӗ. Ҫавӑнпа та тӗпренчӗкӗ те амӑшӗ патӗнче ӗҫ вырӑнӗнче пулнӑ чух ҫак шухӑшпа хӗрсе кайнӑ та. 60 ытла кӑларӑм ӗнтӗ кӑлартӑмӑр. Питӗ нумай пирӗн кӑларӑмсем. Тӗрлӗ енлӗ кӑларӑмсем, ют ҫынсенчен мӗнле асӑрханмалли ҫинчен, библиотекӑна, музея, театра епле ҫӳремелле, епле тыткаламалла, транспортра мӗнле лармалла, мӗнле тыткаламалла, ҫул урлӑ мӗнле каҫмалла, сӑмахран. Питӗ нумай ҫапларах кӑларӑмсем хатӗрлерӗмӗр. Тата эпир МЧС ӗҫченӗсемпе яланах ҫыхӑну тытатпӑр. Вӗсем пире ӑҫта чӗнеҫҫӗ, эпир кайма хатӗр. Сӑмахран, ҫуллахи вӑхӑтра кану лагерӗсене ҫӳрерӗмӗр питӗ нумай. Федераци шайӗнчи чи лайӑх ачасен кӑларӑмӗ номинацире ҫӗнтернӗ София ҫак кунсенче Мускава ҫитсе парне илӗ. Ытти информаци хатӗрӗсенче те мала тухакансем пулчӗҫ. Наци радиовӗнчех тӑрӑшакан Алина Герасимова чи лайӑх радиопрограмма номинацире ҫӗнтерчӗ. Чи лайӑх телевидени проекчӗ номинацире Чӑваш патшалӑх телевиденийӗн ӗҫченӗ Леонид Петров малта пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян. Шупашкар хули пысӑк шайри ӑмӑртӑва хатӗрленет. Ыран раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкар-Арена пӗр керменче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ пулать. Унта Раҫҫей, Япони, США, Монголи, Швеци, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗсенчен спортсменсем Чӑваш Ене килме хатӗррине пӗлтернӗ. Чӑваш Ен кунашкал ӑмӑртусене ирттерме хатӗр. Тӗнче кубокӗ Шупашкара киличчен Япони, Франци ҫӗршывӗсенче, Питӗрпе Красноярск хулисенче иртнӗ. Халӗ вара тӗнчери чи паллӑ та пултаруллӑ спортсменсем Чӑваш Енре. Вӗсене тимлекен 40 тӳре пулӗ. Паян ӑмӑртӑва хутшӑнакан ҫӗршывсем хӑйсен ушкӑнӗсене йӗркелесе пӗтернӗ ӗнтӗ. Раҫҫей ушкӑнӗнче 16 хӗр тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен спортсменки Вероника Чумикова та. Пирӗн ентеш 55 килограмм таякансен йышӗнче вӑй виҫет. Паян Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Шелтуков журналистсемпе тӗл пулнӑ май килнӗ хӑнасене инҫе ҫула парӑнтарса килнӗшӗн тав турӗ. Ӑмӑртусем тӗрӗс-тӗкел иртсе каясса шанатӑп терӗ. Паян Пӗтӗм тӗнчери килти выльӑх-чӗрлӗх кунӗ. Раҫҫейре ку уява 17 ҫул каялла паллӑ тума пуҫланӑ. Малтанласа вара ӑна 1931 ҫулта Итали ҫӗршывӗнче йӗркеленӗ. Анчах ҫак паллӑ кунӑн пӗлтерӗшӗ паян та улшӑнман. Халӑха чӗрчунсем усранӑ тата вӗсемпе хутшӑннӑ чухне яваплӑ пулма хистесси. Ҫак ветеринари ҫуртне мӗнле кӑна чӗрчун илсе килмеҫҫӗ пуль. Ытларах чухне хӑнара йытӑпа кушаксем. Акӑ ҫур ҫулхи кушак ҫури. Ӑна пӗр эрне каялла урамран илсе кӗнӗ. Чир-чӗртен сипленӗ. Вӑл ҫын аллине хӑнӑхнӑ. Никамран та хӑрамасть. Ун пеккисем кунта татах пур. Пӗр пӳлӗмрех йытти те, кушакӗ те кун кунлать. Ҫур ҫулхи хуҫӑк ураллӑ Мартинӑна Ҫӗмӗрлерен илсе ҫитернӗ. Халӗ вӑл юсанса ҫитнӗпе пӗрех. Юнашарах тепӗр йытӑ. Вӑл кӑшт аслӑрах. Ӑна та урамран пурӑнма илнӗ. Уйӑхри ҫурӑсем те пур. Вӗсем тутлӑ апат ҫиме юратаҫҫӗ. Хаваслӑнах пӳлӗм тӑрӑх чупаҫҫӗ. Чӗрчунсене тытса тӑма ыркӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшаҫҫӗ. Анчах вӗсенчен кашни килти хӳтлӗхе кӗтет. Ҫӑмламас туссем кӑсӑклантарса ячӗҫ пулсан хаваспах экран ҫинчи номерпе шӑнкӑравлӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать шӑпах ҫывӑх ҫынсем валли парне хатӗрлеме вӑхӑт. Раҫҫей Перекет банкӗ вара ҫулталӑк тӑршшӗпе хӑйӗн клиенчӗсене ятарлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе савӑнтарать. Хальхинче те банк клиентсем валли пулӑшу сӗнет. Малалла ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ҫӑмӑллӑхсем пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартатпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫынсене хӑйсен пысӑк ӗмӗтне пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ ҫитменни кулянтарать. Пӗрисем чаплӑ фотоаппарат туянасшӑн, мӑшӑрне парне тӑвасшӑн, теприсем вара хваттере ҫӗнӗ сӗтел-пукан илсе лартасшӑн. Пысӑк ӗмӗтсен вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Раҫҫей Перекет банкӗ вара яланах ҫумра. Вӑл тӗллевӗрсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Банк потребитель кредичӗн процент виҫине чакарнӑ. Онлайн мелӗпе заявка парсан пайталлӑрах та пулӗ. 500 пин тенкӗрен пуҫласа кредит илес тетӗр пулсан процент виҫи 12,5, 250 пинрен пуҫласа 500 пин тенкӗ таран вара 14%. Енчен те кредит Перекет банкӗн уйрӑмӗнче илес тетӗр пулсан процент виҫи пысӑкрах пулӗ. Раҫҫей Перекет банкӗ клиентсем валли тепӗр ҫӑмӑллӑх та кӳнӗ. Алӑрта ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пур пулсан ӑна банка хывма вӑхӑт. Ку пурлӑха меллӗ тата шанчӑклӑ упрама ҫеҫ мар, лайӑх тупӑш илме те май парать. Укҫа-тенке онлайн мелӗпе хуратӑр пулсан процент виҫи 7 пулӗ. Перекет банкӗн уйрӑмӗнче 6% ҫурӑпа танлашӗ. Ҫурт-йӗр туянас текенсем валли те банк ипотека кредичӗн процент виҫине чакарнӑ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас тесен Домклик портала кӗмелле. Хӑвӑра килӗшекен хваттер суйламалла. Сайтри пӗлтерӳсем тӗрӗслев витӗр тухнӑ, вӗсене хак панӑ, кадастр номерне те палӑртнӑ.